Wa Fulwi, ṅwedzi wa June, ṅwedzi wa vhaswa. Ndi thome nga u ṱanganedza vhana vhaṱuku nga hafhanoni, ndi tshi ri kha vha pfe vho ṱanganedzea. Ndi ḓe nga hafhanoni kha Kalishnikov AK-47 uri kha vha pfe vho ṱanganedziwa. Ndi tshigidi tshine tsha thuthuba na vha re Thohoyandou vha zwi pfa uri hu na zwithu zwo thuthubaho. Ndi sa hangwi u ṱanganedze vhabebi nga hafhanoni phanḓa Kha vha pfe vho ṱanganedzea. Ndi dovhe ndi dzhie tshinoni tshifhinga ndi livhuwe mufarabono His Grace khathihi na vhafunzi kha u mphulufhela uri ndi ḓe ndi ime hafhanoni phanḓa ri sherelane mafhungo a Mudzimu. Haleluya. Eh, a ri nga ḓo vhuya ra lenga, ri ḓo mbo ḓi gidimela kha Ndimana yashu ya ṋamusi ine ya vha Ruthe 1 i khou yo vhaliwa kha 16. Ri ḓo humbela ane a nga kona u ri vhalela yone a tshi khou vhala ipfi ḽi nṱha uri muṅwe na muṅwe a zwi pfe. Amen. Ruthe chapter 1 verse 16 Ruthe a ri, Litshani u nkombetshedza u tshi ri ndi hume ndi u sie. Hune wa ya hone, na nṋe ndi ḓo ya, hune wa dzula, na nṋe ndi ḓo dzula-vho. Lushaka lwa haṋu ndi lushaka lwa hashu, Mudzimu wau ndi Mudzimu wanga. Amen. Amen. Kha ri humbele Munzhedzi a ri luvhele livhutshele ipfi ḽi ḽo vhaliwaho. Kha ri vhone. Mudzimu washu, Mutshidzi washu, Ipfi ḽa vhone ḽo vhaliwa kheḽi, ḽi khou ḓo ḓa dzinḓevheni dzashu. Mudzimu wanga, ndi tshi ri, vhone dzi distraction dzoṱhe dzine dza nga traya kana u ḓa u ri ita zwo ri ri si pfe Ipfi ḽa vhone. Mudzimu wanga, ndi tshi ri, nga Dzina ḽa Yesu, ri a dzi vunḓekanya. Mudzimu, ri tshi ri Ipfi ḽa vhone ḽi khou yo bva, kha vha yo ḓolisa muḓinḓa wavho, Mudzimu wanga, sa zwe vha zwi amba Buguni yavho, uri, Mu vha ḓo rumela Muya Mukhethwa, u ambe zwine vhone vha ṱoḓa. Vha songo amba zwine vha humbula uri ndi zwone, vha ambe zwine zwi khou bva kha vhone Murena washu. Vha ri thuse na zwauri after ro no pfa heḽinoni ipfi, ri yo tshila ngaḽo, ri ḽi yo ri dededza matshiloni ashu, ri yo shanduka nga khaḽo. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, amen. Amen. Ndi khou livhuwa. Ndi dovhe ndi dzhie tshinoni tshifhinga ndi livhuwe havha vho no ri itela zwi scripture khathihi na program ra zwi vhona kha vhuleludzi kana kha dzi founu zwi vha zwo naka nga maanḓa zwi vha zwi zwithu zwavhuḓi nga maanḓa vho zwi ṅwala hafhaḽani zwa ṅwalwa upfhi loyalty kindness and power of faith heyi bugu ye ya vhaliwa hafhanoni bugu ya Ruthe Ndi bugu iṅwe ine ya vha pfufhi nga maanḓa, i tou vha na chapter i tou vha na chapter nṋa fhedzi na vhatambi vha si gathi, ndi vhaṱuku nga maanḓa vhatambi vha hone. Ri wana mukalaha Vho Elikana hafhanoni vha tshi zwi vhona uri kha heḽi shango ḽine nda vha khaḽo ḽa Betlehema hu na nḓala, nṋe na mufumakadzi wanga na vhana vhanga Ri nga lovha hafha nga nḓala. Sa muthu wa munna, ṋemuḓi o no ṱunḓa u fanela u vhona uri muṱa wawe u khou tshila. Ndi afha vha tshi buḓekanya vha pfuka Dead Sea vha wela kha ḽa Moaba, ngauri Hakeni vho vha vha tshi khou shavha nḓala. Vha tshi swika Hakeni zwi amba zwori vho swika vha wana hu na zwiḽiwa zwa vha zwavhuḓi. Mashudu mavhi, mukalaha vho mbo ḓi ri sia, zwa vho sia hu tshi sala mukegulu wavho vho, vho, vho Naomi na havhanoni vhana vhavho vhaṱhannga vhavhili, Mahuloni na Kilioni. Havha vhaṱhannga vho vha vho no mala ngauri miṅwaha yavho yo vha i tshi tenda uri vha male. A vho mbo mala miṅwaha yavho i sathu swika. Vha mala zwa naka keni kha ḽa Moaba. Ngauri mukalaha vho no lovha, zwa ḓi dovha zwa itea. Havha vhaṱhannga vhavhili na vhone vha mbo ḓi lovha. Havha vhaṱhannga vha tshi lovha, zwa sia hu no uri hu khou sala mukegulu Vho Naomi na vhafumakadzi vha havha vhaṱhannga vhavhili, ane a vha Ruṱe na Arepa. Zwino heyi ndimana ye ra i vhala hafhanoni, Ri khou i vhala nga murahu ha musi havha vhaṱhannga vhavhili vho no lovha na mukalaha. Zwi amba uri hafha muḓini nga iṅwe nḓila nga Tshivenḓa tou pfi ho shoshiwa ṱanzu. A hu tsha ḓo vha na lushaka ngauri mukalaha vho lovha, vhaḽa vhaṱhannga vhavhili vho lovha. Ndi hafha he ha vha na heḽi ipfi ḽo ri loyalty, u fhulufhedzea. Havha mukegulu vho Nami vho fhulufhedzea nga maanḓa. Vho tshila na havhanoni vhathu hu tshi nga a hu na tsho bvelelaho, vha tshi khou vha funa sa vhana vhavho. Ndo pfuka kindness, vhuthu. Havha mukegulu mbiluni yavho vho vha vha tshi sumbedza vha na thaidzo, vha na phurobleme yo uri havha vhana vhavhili vho ṱutshelwa vha tshe vhaṱuku ende nṋe ndo sala navho. Vha pfala sa mukegulu vha si na vhutshivha, vha si na zwiṅwe. Vha tshi amba vha ita na u lila. Vha vhidza vhaḽa vha vhomazwale wavho vhavhili vhe ri, Ḓani vhananga, ngauri vha a vha funa. Vhe ri, Vheiwe, nṋe ndi khou ni vhofholola nahone ndi khou ni fha dziphaṱhutshedzo. Ndi khou tou zwi amba zwi tshi bva mbiluni yanga. Vha tshi khou amba vha tshi khou lila vho gwadama na fhasi. Vhe ri, Vheiwe, Nga mvele, ho vha ho tea vhewe ni khou lindela nṋe ndi tshi vha na muṅwe ṅwana na vhaṅwe vhana vha ni mala. Mara zwino ndi ḓo vhisa ni na ṅwana mukalaha na titsha na mukalaha. Zwino vheiwe vha tsengisa miṱodzi mukegulu ndi khou ni vhofholola. Humelani ha vheiwe. Vha khou zwi amba ndi vhuthu hovho. Power office. Hoyu o no pfi Ruṱe u na luṅwe lutendo luhulu nga maanḓa, u na huṅwe u fhulufhedzea huhulu nga maanḓa. Ndi ene ane a khou amba maipfi zwino uri nṋe vha si khou nkombetshedza uri ndi hume, vha khou nkombetshedza uri ndi hume ndi ya gai, vha khou nkombetshedza uri ndi hume ndi yo ambisiwa futhi. Vha khou nkombetshedza uri ndi hume ndi yo rengisa muvhili. Vha khou nkombetshedza uri ndi hume ndi vhidzwe pfi mbuya vhuhadzi. Ndi huma ndi ya gai? Nṋe a thi humi ndi ṱuwa na vhone. Ende havha mukegulu a vha khou a vha khou kombetshedza havha vhana vhoṱhe vhavhili uri vha ṱuwe khamusi vhone vha na zwiṅwe sa vhunga vha tshi zwi ḓivha uri arali ni mukalaha a ṱuwa Zwi nga ḓi itea havha mukegulu vha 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 tshi vho shona uri ngauri hu na havha vhomazwalele, arali ni nṋe nda wana kuṅwe kubenthen kwanga ku tshi dzhena afha nḓuni avha vha tshi khou mmbona vha ḓo ndzhiisa hani ngauri a thi a vha tshena muthu. Zwi amba uri vha funa u dzumbama hu tshi khou dzhena kutukana ku ambara vhurukhu havhuḓi ko vhuya na tshikoṱo BVD nnḓa ku tshi khou dala na zwo no pfi dzi mini mini a vha khou shavha hezwo ni. Uri nṋe ndi ṱuwe ndi ye gai? Na hu na hune nda ya, hune vhone vha ya na nṋe ndi a ya. Uri vhone hune vha ya hone na nṋe ndi a ya. Vhone a tshi ri vha tshi ri vha khou ya Rugged Cross, nṋe ndi ṱuwa navho. Vhone arali ni vha tshi ri ndi khou ya ha His Grace hangei nṱha Ngulumbi, ndi ṱuwa navho. Arali ni hu tshi pfi hu na all night, nṋe ndi ḓo ṱuwa navho. Arali ni hu tshi pfi kerekeni hu khou yo shumiwa, nṋe ndi ḓo ṱuwa navho. Arali ni hu tshi pfi ri khou bvisa ya zwiḽiwa ya conference, ndi tshimbila ni vho vha tshi renga grocery. Arali ni hu tshi pfi hu khou iwa kha wau haningei ha Radali, ndi tshimbila navho. Uri hune vha ya na nṋe ndi a ya, hune vha dzula na nṋe ndi a dzula. Lushaka lwa havho ndi lushaka lwanga. Arali ni havho hu na sosaithi nṋe ndi ḓo i tamba, na nṋe ndi yanga. Hu tshi vha na dzimbulungo dza havho, na nṋe ndi dzanga. Tshiṅwe na tshiṅwe tshavho, nga iṅwe nḓila nṋe ndo ḓidzhenisa kha lushaka. Mudzimu wavho ndi Mudzimu wanga. Hoyo Mudzimu ane vha mu rabela zwi amba zwa uri hoyu Ruṱe o vha o no vha vhona uri havha muthu hu na zwiṅwe zwithu khavho zwavhuḓi zwine zwa tamisa. Ndi ngazwo a tshi ri, Nṋe a thi vha litshedzi, ndi tshimbila navho. Kha heyo Bivhili eyo ye a i fara, vha pfe maṅwe mafhungo ane a khou ntakadza mashudu afho kha i vule ḽa 16 kana ono ḽa muṱhannga kha 17 kha 17. Ri tshi swika hafho fhasi hune ha vha na dzi semi-colon, colon ndi hovhuḽa vhudoma vhuvhili, semi-colon ndi khoma na full stop nga nṱha. A i vhale, a sa athu i vhala hafho, hu na maipfi e a ambiwa nga Ruṱe ane na ṋamusi ri kha ḓi a shumisa. Na nṋe ndi tshi mala ndo a shumisa, ndo a kopa kha Ruṱe. Kha ḓo a vhala. Tshine tsha ḓo ri fhambanya ndi lufu fhedzi. Hayo maipfi na ṋamusi a kha ḓi shumiswa hoṱhe hoṱhe. Tshine tsha ḓo ri fhambanya nṋe na vhone mukegulu ndi lufu. Ngauri ndo zwi vhona uri kha vhone hu na zwithu. Mara ndi khou ṱoḓa u humela murahu hangei kha maitele a zwithu. Havha mukegulu vha ri, Ngavhe ndi vhe ndi na ṅwana, no vha ni tshi ḓo, o vha tshi ḓo vha khou ni mala. Haleluya! Hu na maitele a zwithu ane hayo maitele riṋe ra no a ḓowela. Hayo maitele ri vhona unga ndi nḓila ine ra tea u tshila ngayo. Hayo maitele vhaṅwe a vho riṋe ro no tou a ṱanganedza uri ndi mvelele ya vho riṋe, ndi zwa Mamphiswana, ndi zwa Mudau, zwi tou rali. Zwi funa u tshimbila nga yeneyi nḓila. Ho vha u tshi khou imba luimbo hafhanoni u tshi ri naho heyi nḓila i na mipfa, nṋe ndi ḓo konḓelela. Haya maitele a na mipfa ende heyo mipfa i khou funa u wana power of faith. Hayo maitele a khou tea u wana kindness vhuthu. Hayo maitele a khou tea u wana muthu a fhulufhedzeaho ane a vha loyal. Hayo maitele ndi ngazwo ri fhano, ndi ngazwo ri fhano. Ri khou ḓo a thutha vhaswa, haya maitele ri khou ḓo a thusa. Ndi ḓo paraphrase nyana nda ya ngei nda ya ngei nda vhuya, mara na sa ngavha ni nga ngwani. Ndi ḓo zwi amba fast, na sa ngavha a ni nga ngwani. Zwi khou yo ṱangana ngei phanḓa zwi khou vhuya fhethu nthihi. Haleluya. A u tsha amba zwone? Nga Ḽavhuṋa, ndo ima hafhanoni Ṱhohoyanḓou, hafhanoni Capitec hafha tsini na dzi Peter, ndi u busy badi fhaḽa fhethu, line yo vha i ndapfu nga maanḓa. Hezwi ndo ima phanḓa ngo na vhathu murahu ngo na vhathu. Hoyu a ri phanḓa U ri, Hei goloi ya mavhaivhai, goloi yavhuḓi khei. Roṱhe ra mbo ḓi ri hwa. Ha zwa vhukuma vha khou amba zwa vhukuma. A si goloi yo tamba heyo. Muṅwe na muṅwe o rembuluwa a kombetshedzea uri a i sedze. Hoyu a ri nga murahu hanga a ri, Ndi ya ṅwana wa Vho Mukene. Ndi khou shavha u mu amba nga dzina, na nṋe ndo vha ndi tshi vha ḓivha. O ri, Ndi ya ṅwana wa Vho Mukene. A, a thi ri tshelede ya tsheledeni. Tshelede ya gai? Vhusiwana vhu ya gai? Tshelede ya tsheledeni. Uri heyi ndi goloi ya ṅwana wa vhomu, tshelede ya tsheledeni. Vhusiwana vhu ya vhusiwanani. Vhulwadze ha sugar diabetes vhu ḓa kha nṋe ngori vhu hone hashu. Nṋe ndi rwa mufumakadzi ngori na khotsi anga vha vha tshi rwa mufumakadzi. Tshelede i ya tsheledeni. Vha a tenda ayo mafhungo naa? Haleluya. Kho ḓo vha fha zwifanyiso zwiraru ra fhedza ra zwi ṱanganisa ngei phanḓa. Hu pfi tshelede i ya tsheledeni. Vhusiwana vhu ya vhusiwanani. Arali ni khotsi anga vho lovha nga tshivhindi na nṋe ndi ḓo lovha nga tshivhindi na vhaḓuhulu vhanga vha ḓo lovha nga tshivhindi. Arali ni khotsi anga vha na tshelede na vhana vhanga vhoṱhe fu hu khou vha tshelede. Vhu vhusiwana vhu khou bva nengei nṱha u swikela vhu tshi swika fhasi. Hafha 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 havho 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 Naomi hafha mukala vho lovha. Sala mukegulu. Vhana vhavhili vho lovha. Zwi khou tevhekana vha khou zwi pfa. Zwino heyi bugu ya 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 Ruthe i tou vha tsini tsini na bugu ya Samuele. Hu na mafhungo e nda ri ndi tshi pfukela nga hafhaḽa phanḓa nda a wana. Havha vho Hanna a vha na ṅwana. Vha pfala vha na problem kana ndi uri vha na lutendo vha dzula vha khou rabela uri mini heiḽa thaidzo i fhele a vho ngo dzula nṱha hayo vha tenda vha gwadama vha ri heiḽa thaidzo i fhele vha ḓa vha mu wana ṅwana vha ṱuwa nae kerekeni. Hakeini tshivhidzoni. Hu na vhana vha heḽi gala ha Eli. Havho vhana ndi dzindeṅwe vheiwe. Havho vhana vha ya tonga. Havho vhana vha ya tshingela vhathu na kerekeni. Havho vhana vha ita vhupfe kerekeni. Naho vha kha bende vha ita vhupfe, a vha pfi. Vha tou ḓivhea na kha shango uri havha vhana vha ita vhupfe. Vha bishop, hungwe vhana ri sa vha kaidza milandu i ḓo vhilwa kha riṋe. Mudzimu vhone muṋe vha zwi vhona uri mukala Eli u khou balelwa nga vhana vhawe. Vha ri iwe ndi a u sema, iwe ndi a u fha samba ṋamusi. Ndo vha ndo u fhaṱutshedza, mara u khou balelwa nga u kaidza vhana. Zwi amba uri na riṋe ra balelwa nga u kaidza vhana huṅwe ri ḓo zwi lifha. Ri tshi vhona ni tshi khou bva nḓilani ri tshi khou ni vhudza ri khou ni ofha ri ḓo zwi lifha. Zwino Mudzimu vha ri kha ri ambe vha ri one ndo vha ndo ri kha hoyu muṱa wa hau hu ḓo vha vho tshifhe fhedzi vhoṱhe. Zwino a u tsha ḓo dovha vha na muthu a muthu a ḓo vhidzwa pfi tshifhe kolu lushaka. Number 2 A ni nga lalami vha olu lushaka lwawe we Eli. Ndi khou ni semela vhana vhawe havhaḽa vha dzindeṅwe. A ni nga lalami. Honeha arali ni na lalama ni tshi swika miṅwaha ya hanengei vho 80 vho 90 noṱhe ni ḓo vha mabofupfu. Ndi Mudzimu, ndi saba ḽine vho ḽi vhea ngauri mini? Havha vhana a vha pfi, ende khotsi vho balelwa nga u ita mini? Nga u vha kaidza. Zwino lushaka lwoṱhe milandu kei. Hu na ndimana i no ri, Ndi ḓo vhila milandu ya vhokhotsi kha vhana, u bva lushakani lwa vhuraru nda swika na kha lwa vhuṋa. Alright, hayo mafhungo a vha a fare nga henefho. Vho dovha vho fara Ruthe. Hu pfi tshelede i ya tsheledeni. Izwo zwithu ndi zwa vhukuma naa? Ri na Vho Abrahamu hafhanoni. Vho Abrahamu ndi galaha ḽe ḽa tou amba na Mudzimu thwi 99. Mudzimu a ri I will bless you. Ndi ḓo u shudufhadza. U ḓo vha na vhana vhanzhi. Vha mu phuromisa zwoṱhe. Abrahamu o vha a na mufumakadzi wawe Vho Sarai. Mudzimu o vha o vha fhulufhedzisa uri ndi ḓo u shudufhadza, I will make you a great nation. Mara thaidzo kei Mudzimu vha ri ndi ḓo ndo ndi ḓo u shudufhadza u ḓo vha khotsi a dzitshaka mara vha vha hani khotsi a dzitshaka mufumakadzi ndi mumba na ṅwana mara vha ri u ḓo ita mini right nangwe heyi nḓila ine mipfa ndi ḓo rabela vho rabela vho abrahamu vha beba isaka Vho Abrahamu nga tshifhinga tshavho ho vhuya vha na gomelelo hafha murahu. Hezwi vha tshi beba Isaka, vha humbule tshiṅwe, mufumakadzi wa Vho Abrahamu o vha tshi ambara zwa dzula, a ḓola zwa dzula. Vha ri o vha a songo naka lwo tamba, o vha o songo naka mufumakadzi hezwo. Ṅwana wavho Isaac, Isaka a ḓa a mala. A tshi mala Rebeka, vha ri Rebeka o vha a songo naka lwo tamba, na ene muṋe o vha tshi ṱwa tshi nga huṅwe a nga mu shona a khou tshimbila naye, ho vha hu si u naka mufumakadzi hezwo. Phurobuḽemu ye ya vha ya hangeini kha khotsi awe ya vhumba yo tsa fhasi zwino. Vho Rebeka na vhone ndi mumba, a vha bebi. Abrahamu o vha na gomelelo. Vho Isaka hafha na vhone gomelelo ḽo swika. Vha vho humbula u shavha. Mudzimu ya vhuya a zwi vhona vha kaidza. A ri, Vho Isaka, vhone ndi khou zwi vhona uri nga nṱhani heḽi gomelelo vha khou ṱoḓa u humbula u shavha sa khotsi avho. Vho Isaka vha rabela mufumakadzi wavho zwa ita. Ha ḓa ha bebwa Yakobo na Esau. Yakobo a mala vho Rashele, na vhone vha vha mumba. Zwo thoma kha vho Abrahamu, tshelede ya tshelede, vhusiwana vhuya vhusiwanani, vhumba vhuya vhumbani, sugar diabetes ya kha sugar diabetes, muloi vhu tsa kha vhuloi vhu tshi tsa fhasi. Vho Abrahamu, Isaka, Yakobo. Kha vhafumakadzi ndi vhumba, kha vhanna ndi gomelelo. Haleluya. Zwino hezwi zwithu vho Yakobo vho to rabela vha ri hezwi nṋe ndi a zwi tumula nga dzina ḽa Yesu. Ṋamusi vhone a huna u pfhi ho vhuno hezwinoni zwithu zwi itea ha mamphiswana. Nṋe khotsi anga vho lovha nga milenzhe i tshi khou zwimba. Hezwiḽa zwithu zwi a tsa zwi tshi tsa. Huṅwe vha ḓo ri vha tshi ya dokotela, vha tshi swika vha tshi vhudzisa, u a thoma nga u vha vhudzisa, havho a huna muṅwe muthu ono lwa, ndi khou amba ni a madokotela a tshikhuwa, havho a huna muṅwe muthu ono lwala uvhu vhulwadze naa? Vha ri u hone, a pfhi ha ndi doledza. Zwi amba zwori vhone vha khou tenda uri uvhu vhulwadze a vhu nga fholi? Uvho vhulwadze a vhu nga fholi? No. Hu na thabelo dzine ra tea u dzi fara, thabelo dza serious. Hu na thabelo dzo yaho nga u fhambanana. Hu na thabelo dzo u ṱhukhula. A hu no pfi havho a hu na muthu ane u ḓo ngori vhoṱhe fu vhoṱhe vha sokou vhuya vhuhadzi vha sokou vhuya vhuhadzi vha sokou vhuya vhuhadzi. Milandu ya vhokhotsi i tshi vhilwa kha vhana havha vhana riṋe ri a ṱhukhula. A hu na uri Mumba, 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 mumba u swikela ri a ṱhukhula nga thabelo. Henefha vhakhethwa vha Murena Mudzimu ndi hone hune tshelede yo ḓala South Africa. Ndi one on one. One on one. Vhone vha ḓo ya vha khou rabela uri vha phase vha ḓo ya vha khou ita uri mini mini ndi zwone mara hafhanoni Yesu Kristo no ri fela vhutshinyi zwoṱhe riṋe ri vho kona u tou amba na Mudzimu Mudzimu vha ya pfa hedzi nyimele dzoṱhe dzine vha khou dzi ita hafhanoni havha vhathu vho rabela zwa fhela vha rabela zwa fhela vha rabela zwa fhela vha rabela zwa fhela haleluya ngauri hupfi milandu ya vhokhotsi i ḓo vhiliwa kha vhana zwi amba zwori arali ni nṋe ndi tshi koloda milandu yanga i khou vhilwa kha ṅwananga ṅwananga a beba ṅwana ya vhiliwa a beba ṅwana ya vhiliwa ri a khaula nga dzina ḽa yesu ri a khaula hezwo zwithu nga dzina ḽa yesu ho vhuvhumba ho khauliwa nga thabelo nga yakobo Heḽi gomelelo ḽi tou ndi uri a hu no pfi hezwi ndi zwa mamphiswana ro no zwi ḓowela, hezwi ndi zwa hashu. Zwi itea ngo rali. Ṅwedzi muṅwe na muṅwe wa January hu vha hu tshi khou lovha muthu ri a zwi ḓivha. Ri a zwi ḓivha uri ha rengwa goloi i funa u thoma ya dipa. Never! Vha hone Murena Yesu. Vha a ri ḓi ḓowedza uri hee nṋe ngori hashu na havhaḽani vho thoma vho vha vha na vhulwadze ha tshimana na makulukoko vho vha na vhulwadze ha tshivhana na havhaḽani vho vha na vhulwadze ha tshivhana na yonoyu zwo to tea ri a khaula nga dzina ḽa Jesu ṋamusi. Haleluya. Maitele a zwithu zwino vha pfe. Ha Kaini a vho Eli. Murena Jesu vho tamba vha ri, Hafho, ngauri vhe wa ni ngo pfa. Mara Murena Jesu a vha na tshiṱungu o tou ralo. Vha khou ṱoḓa thabelo, vha khou ṱoḓa thabelo uri hezwi zwa vhubofu ha musi ri tshi swika afha ri a zwi vhulaya. Hangeini a Rute Hezwo ri a zwi vhulaya. Hafhanoni Abrama, hezwo ri a zwi vhulaya. Milandu ya vhokhotsi nga si vhilwe kha vhana. Malwadze a no bva ngeni nṱha nṱha a tshi tsa tshi tsa a ri nga a konḓeleli, ri ḓo a tumula nga dzina ḽa Yesu. Havha vhatukana vha vho Naomi vha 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 vhatukana vha vho Naomi ndi Mahilioni na Kilioni. Muṅwe o mala Ruthe, muṅwe o mala Arepa. Ruthe u na lutendo, hoyu Arepa a ri hai sa vhunga vha tshi khou ri vhofholola, hai nṋe ndi a ṱuwa ndi humela mianga, ndi yo vhona vhutshilo nga iṅwe nḓila. Hounoni Ruthe a ri nṋe a thi ṱuwi, hune vha ya nṋe ndi a ya, vha tshi ya thabeloni na vhusiku nṋe ndi a ya, tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha ḓo vha vha khou tshi ita nṋe ndi a tshi ita. Lutendo ndi u fulufhela zwi sathu vhonwa. Mashudu mavhuya khea. Hezwi vhono hezwi noni nda havha mukegulu ngori vhono humela hakeni murahu havho. Vha tshi swika hakeni vho vha vha sa ḓivhi uri vha khou tshilisana hu khou yo itea mini. Hoyu Ruthe a mbo ḓi funwa nga vhaṅwe muhulwane vho no ita vho Boasi. Vho Boasi vha tshi funana na Ruthe vha mbo ḓi vha na ṅwana o no pfi Obede. Vha tshi wana ṅwana o no pfi Obede. Obede na ene a mala a vha na ṅwana o no pfi Jese vho Jesi Isai anza tate ndi hoyu Jese ndi hoyu Isai o beba honyi tshitukana tshipfufhi Davida a repa a ṱuwa a ya vho henengei hune a ya na ene a swika a maliwa kha vha ḓe vho amisi a repa o no maliwa ha keini vha mangala u khou bika ḽiṅwe ḽithanga ḽilapfu ḽithanga ḽilapfu heḽi ḽithanga ḽilapfu ḽa pfi ḽi pfi Golias hoyu ndi ṅwana wa Repa hoyu ndi ṅwana wa Ruthe havha vhathu ho swika he vha lwa avha vhathu ndi mini na mini ndi murathu na mukomana havha vhathu ndi murathu na mukomana kha vha yo dzula zwino Ndi ngazwo ndi tshi khou ri zwithu zwi na maitele ende malwadze maṅwe ane ra a lwala dziṅwe dza dzi nyimele dzine ra vha khadzo a dzi bvi kule kule havhaḽa vhathu vho kholwa vha murathu na mukomana aleluya zwino zwiṅwe zwa zwithu zwi to tumuliwa zwiṅwe zwa zwithu zwi ṱoḓa thabelo mathada manzhi ane ri khou ṱangana nao ha pfi kule kule haleluya vho ri rute vho ṱangana na thaidzo vho lovhelwa vha tshe vhaṱuku mara nga lutendo a tenda uri nṋe ndi tshi khou tshimbila na vha mukegulu zwithu zwanga zwi ḓo tshimbila i nga vhuya vhuya muṅwe muthu na ene vha tshi ḓo ri hai nṋe ndo lovhelwa ndi tshe muṱuku nṋe vhutshilo vhu kha ḓi tea u ya phanḓa na nṋe ndi a huma Havhaḽa mukegulu nga vhuthu vho vha luvhelele uri hei vheiwe tshimbilani. Havha mukegulu a vha na ndavha uri ngavhe hu tshi pfi Rute u khou ṱuwa, o vha a tshi ḓo ḓi ṱuwa na goloi dzanyi dza mukala wawe. O vha a tshi ḓo ḓi ṱuwa na eneo iPhone 16 ine ya khou bva u rengiwa no ita vho 40000 vho vha si nga ri ndi khou i dzhia vho ḓo ri ṱuwani nayo mara hu nṋe na vhone zwo zwi tshi ḓo konḓa uri a tshi khou tou bva u maliwa zwino a dzula nḓuni ya ṅwananga a si na na ṅwana naye a ṱuwa na iḽa goloi a si na na ṅwana naye a si vhuthu hezwo a ri na vhuthu zwino uri ri kone u vhona muvhuso wa mudzimu ndi musi muthu a na vhuthu ri kone u vhona muvhuso wa mudzimu ndi musi muthu a tshi fhulufhedzea ri kone u vhona muvhuso wa mudzimu ndi musi muthu a tshi khou tenda Ndi zwone zwithu zwine zwi ḓo ita uri mini? Tshiṅwe na tshiṅwe tshine ri nga vha ro semuwa ngatsho, hu nga vho kha lushaka, hu nga vho kha mini, heyi mipfe ine ri khou ṱangana nayo vhutshiloni, uri ri kone u i ṱomola. A i ṱomoliwi nga u ya ṅangani, a i ṱomoliwi nga u tshimbila ndi tshi ya gai gai. Ende tshiṅwe tshithu ndi tsha uri havhanoni vho vho Ruthe, Khere ni khou nyaga u ḓivha uri muthu u na khani. I nga vhe hu vhe hu tshi pfi vha na tshelede, havha mukegulu vho vha si nga vha koni. I nga vhe hu tshi pfi vha khou ya muporofitani, havha mukegulu vho vha si nga vha koni. I nga vhe hu tshi pfi vho no wana mufarekano, havho vhathu vhararu vha dendere a ni mu iti tshithu. Muthu ane a khou thoma u dzhola khani ya hone a ni mu iti tshithu. Muthu ane a vha na tshelede, muthu ane a khou ya tshi dzula maguvhana vha mu iti tshithu. Zwino havhanoni vhone vho tenda nga thabelo. Nga heinoni thabelo yavho, zwithu zwoṱhe zwo fhela. I nga vha i nyimelo ifhio kana ifhio ine ra vha khayo, hu nga vha hu na zwifhio na zwifhio zwine vha tou zwi ḓivha uri lushaka lwashu lu khazwo, zwi a fhela. Nazwo vhurute zwo fhela. Ngauri mini? Vha tenda kha Mudzimu. Na riṋe nyimelo iṅwe na iṅwe ine ra vha kha, vhunga vha vhulwa, vha songo ḓowela vha ri hezwi ndi zwa mamphiswana, zwi tou rali ṅwaha na ṅwaha zwi a itea. Havha vhoṱhe vhashu a vha shumi, havha vhoṱhe vhashu zwi ita so. Ri tou rabela, ri tshi rabela nyimele i a shanduka. A hu na nyimelo i sa shanduki. Mudzimu vha ya ri ḓivha. Kana hoyunoni Eli o semwa nga vhone vhaṋe Mudzimu, ngauri vhana vhawe vho vha vha si khou fa. Zwi itea kha na nṋe ndo rali dzi a itea mipfa ya dzhena ya nṱhavha. Ndi nga vha ndi tshi amba na nga dzindimi ndi tshi khou rabela mara mipfa i ḓo dzhena ya nṱhavha. Heiḽa mipfa uri ndi i ṱomole ndi thabelo. Vhafunwa Murenani, lwendo lwa Naomi lwa Rute lwo fhela. Nga thabelo. Vho Abrahama vho ṱangana nazwo, na vhana vhavho vho ṱangana nazwo. Zwo vha zwi khou tou tsa zwi tshi tsa, mara vho ṱhukhula nga thabelo. Na nṋe na vhone, tshiṅwe na tshiṅwe tshine tshi nga vha tshi khou itea, vha nga vha vho no neta vha tshi ri nṋe ndi kale hezwinoni ro no tou zwi ḓowela, a hu na muthu ane a ḓo shuma hafhanoni. Nga thabelo zwi a konadzea. Mudzimu vha bvisa tshisiwana fhasi fhasi tsha ya tsha ḽa na vhapfumi. Mudzimu kha vha tonde, Mudzimu kha vha shudufhadze. Amen.